Dito nga gundawa, intendenggan ti panakaibasa dito problem of the day ni Eusebio iti Ilocos Sur nga napauluan iti popsicle. Sagudayan nga ro ti surat ni Pagayam a Eusebio. Dear Cousin, sagmay man ngayon binsa-binsaan ti pakasarita akasin yung kablawang kay man iti naragsak ng aldawyo di tanemar si studio. Kastamet na nakablawak, dagiti padak nga dumdungeg iti dayti nga nalatak unay nga programam nga magusgusto aklaunay nga bibuyaen. Tapod no nga adon dagiti mapidot nga adal, manipod ka dagiti na dumaduma nga surat ngayon kay basbasa. Ninamnamak idin kasinyong nga dumteng ti aldaw nga siyak tumet ti makapagsurat iti programam. Tanabayagan nga ada parikot ko kasin akayat ko launay nga pabalakadan. Ket sapay kuma ket pagtali na edem nga anonymous ti kinasya sinok. Tangamin ket kayat nga maamuanda nga siyak ti nagsurat. Taamangan no dakkel pa kaibabainak kunak. Maselan ngamin dito pakasarita ka sinyong nangruna ti parikot ko nga kahit ko nga itaklin iti dito nga programam. Ket sabi ko ma, tadi mo to ibagbagay ti asinuman. Tipudpud no nga nagan ko, kasama ten ti profile ko iti Facebook. Ngimilinged naklatan iti nagan a Eusebio. Agtawenak iti 30 ket 3. Addaan asawa ngem awan pay ti anak mi kasinyong. Addan 5 atawen nga agdenden na kami akasagasawa ken ni Isabel. Idi pay laeng damo nga agden na kami nang rugin ti parikot ko ken kuana. May isa nga nager nangiwat bungangera ti asawa kasin. Ngem ti problema ket saan ko nga maisina-sina malaksid nga si kakasar kami. Numabalbalin ket jak kayat nga isina ti asawak. Ano usaklatan ti kinangiwat kinabungangera na kinanager na. Tabareng no agbalbaliw tumetlaeng ko na. Bareng into no maadaan kami ni ti anak. Saan ton nga bungangera wenno saan nak ton nga ngiwatan kanayon nga pagsawsawan. No may papan, hindi panagtrabaho, panagsapul ko kasinyong kat saan nga agpapada seasonal mat nga rod dati panaglakok iti popsicle. Tano na pudot ti tiyempo, adot malakwak. Ang ti larigat na mat, no napudot ti tiyempo, makabannog ti agsursur nga aglako iti popsicle. No nalamis met ti tiyempo, basbasit ti malakok ngem sa anak ko na mabannog ta sa anak ka mapudutan. Angem no basit ti malakwak napudot ti ulo ti asawa. No met ado ti yapuntek ken kuana nga naglakwak nalamiis ti ulo na. Inananusak ti kasta iti lasud iti 5 atawen kasinyo. Ngem kasla dandanin dumteng ti panawen nga mapnuana kon ket kabailakon nga isina ti asawa. Adda dagiti gundaway nga makaisinsinaan na kengkuanan. Nasaysaya at pa siguro no panawang kan, Isabel. Kaputa saan ko saan ko nga kabailan nga ibturan dagiti aramidim kanyak. Ti Anya. Anya ti raramidik ken ka. Dayta nalabes una nga kinabungangeram. Data kinangiwat mo. Kasla saan nga asawa ti panang tratom kanyak. Ket Anya ko mangarod. Ha? Saan ka nga bagbagaan? Agsalukag ka? Ha? Kasano nga rin galumong ti biyag ta? Ha, Eusebio? No saan ka nga bagbagaan? Bagbagaan na? Yung saan nakabugbugkawan? Inaldaw laing nga kasta. Inaldaw ka laing nga kasta, Isabel. Kidyag talaw ka. Talaga. Oh, siyak pa'y kid din ti mangisagana kadigid gamit mo. Tapno no ti kasta, nawaya ak tumuten nga mangibaga kadigid ti tattao nga, agri ka. Saan? Anya ti kabuteng mo? Awan namin ti kinastaan. Ti Anya. Dati bagbagam. Nga Anya.
No agsinat ako nam, tanawayakan. Nawayam mo nga maibaga. Deti sikreto. Kitwin tasaan ka nga rudin nga asawa? Oh, apay. Di mo kayat nga maamuan da? Dayta nga palimed mo? Anya? Makisina ka pailaan kanyak, Eusebio? Ibagamon. Ibagam laang tasyak payan ti mangisagana kadagiti arwatem. Si kamot, bakit? Di ka lang maangawin. Kunak laing dayjay. Oh, matlagayam. Inka nga ruden aramiden dati ibabaon ko keng ka. Yan tangay masadot ka nga mapanagla ko iti popsicle gaputan na pudot ako nam. Inka nga rod ituloy jil lablaba kitay. Sa kanto agluto. Si kanto agpakan iti manok. Tainak man iti karuba. Anya ti aramiden iti karuba. Katinak makinistorya kadagiti gagayem ko. Baka no may istoryam di ay saan no laki di agtungpal ka kadagiti kayat ko, kadagiti bilin ko ken ka, kadagiti ibabaon ko ken ka. Saan ko nga ibaga, saan kunto nga istorya iti sabali nga tao dayta nga palimed mo. Nasayaat no nalawag ti amin bakit. Basta promise mo. Basta inkaglaban ko nak. Nagado nga reklamo, nagado nga saom. Pangtanak pa nga magsina ka, nga isinanak. Kung kulakla day jay, si kamot, agdram-drama aklaan baka. Apay mat nga si kati agisal sa lapay anak ko. Si kakadimanan ti pinaglaban ni Isabel nga asawam. Kwa. Wala nang ta. Nasakit ka no di dakulap ka nga aggelgel. Ay na. Ure mangkid di kasanot kasakit ti dakulap. No talaga nga nagagat-agat aramidin na lata ti pagrebengan na. Kat apay nga naskan nga sikat ti aglablaba kag sika lang aro din ti agsapsapol kada kay nga agasawa. May baam kadlatan nanang. Kasanaw. Nga jak masurawn. Nalabsak ijay store. Nga adad dyan nga makimarmarites ka dagiti pada nga marites nga karuba tayo Ay nananang. Babam kadlatan da. Kanayon mo't kayo ti agtagibalay. Angem. Amuna mo't nga mabanbanog ka. Gapo iti kinapudot ti padawan nga mapangkag sur-sur-sur nga aglaklako iti popsicle anak ka. Anya manin aya. Ti mapaspasamak ka na kayaw. Awan nanang, okay kami laang. Damag ka kung nadigiti kaaruba yun dito, dagito asidigyo. Istoryada. Nga kanayon nakakano nga pagsawsawan ti asawam. Nga ngiwat laang ti asawam ti mangmangigda tunggal adda kayo nga dua dito yung agasawa, ni ti balayaw. Nga di da ka magmangig nga agsao. Nagkata, bebe aklatan ako ti asawak nanang. Siguro agad epekto lang mo ti stress na Apay kumaanyat pa ka stressan na. Magagaran unay na nga maadaan iti anak. Kaapay kami nga di kayo pang maadaan iti anak. Anya ayat araramidin nyo. Kwa. Awan nga ti babalin nanang no. Awan mo't pa Ganda, baka di kay agar aramid Gaputa ka na yun kay nga agapa. Awan siguro ti gundaway yawn nga agaramid iti anak yaw. Unay kayaw. No talaga nga saan mo nga maanusan ng ti asawam, gaputi kinabungangera na anak ko, nasaysaya at pay no agsina kayaw. Na bumirok ka niti sa bale, na saan nga kasta nga iruman na kalaunay, kasla kala under desaya ti asawam. Saan mo tananang? Nagagatak laeng, ganasing pitang nga asawa. Iso agduma sa bali tay under nga asawa, sa bali diti nasingpet ken nagagat nga asawa. Kasta ka na yun di sa rason mo. Ay na, Jackman kaya deta nga aramidin ti asawam. Bagbagam ni Isabel. Oo na nang. Kasinsin. Ado ka din dinalakwam? Awan pa nga raw, kasinsin. Kapsot. Uray no napudot ti panawan. Narigat latat makalakot ta adumad ti kakompetensya.
Sa bagay, adu nga minin digiti agruar nga nalalaka nga ice cream. Supay Dagiti ice cream nga na kasla selekta kada Magnolia nga kada Nestle. Ang ti presyo na presyong pangmasa. Iso nga digiti popsicle manmanon iti gumatang. Un nga ron. Sapay kanayon nga gungungit ni Isabel nga asawak. No kasta nga basit ti yapuntik nga paglakwak iti popsicle. Anusan takas to yung tibiyag. Uray mo't ni bakit kaw. Agapa kami no kwakit, no saan nga mapagustuhan. So nga masursurunak. No mabalbalil la kumakit. Aglako ak iti popsicle uray rabi dumagasak man ni Jay. Paboritok nga hangout. Idi awampay ti asawak. Anya nga hangout. Basta. Dati papapanak idi kasinsay. Sakbayak nga nagasawa. Mayat ijay. Anya nga pag-hangoutan dito. Kit no kayat mo ti umay agad, umay kanto. Duwata man ti agkuyog. Masapol ka diti kwarta ka dito. Kaya wala. Talama minsan may pagustuhan mo ti bagi maminsan tulatan. Mabuting ka manen aya iti asawam kasinsain. Siyak? Mabuting ka iti asawak? Api ko mga mabuting nga. Damag kukit kanayon na ka nga ngiwatan. Kanayon na ka nga pagsawsawan, uungtan. Dagangay laeng, may stress na siguro, taong pe anak may. No kaya't mo't sumurot, may kanto Kaya't kung amin makaraman mo titi sa bali nang runakit na Saan ako naman paragsak ni bakit kaw? Anya tiket mo saan? Ay, ikit. Adda ka di babae? Nga pabaybayadan ni Jayan Tibagbagam nga paboritong nga hangout idi kasinsin? Wine! Adda. Nag-uubing dabay. Napipintas na. Anya? Sa dinuday na? Ay, secret. Saan nga madlaw day jay? Kasla gagangay lang nga pag-iinuman, nga dagiti waitress da. Mabalin mo nga itibol. Mabalin mo pa nga bayadan, nga irwar. Uno saan ija nga mismon. Upaam da jay silid ijayin mabalin. Kinalakapay. Kumparam ija syudad. Nalaklaka, dito yung ili. Aguray ka nga ron. Masapol nga ron diskarte Dumiskarte atap na da kwartak. Baka madlaw ni Isabel. No day tilaeng paglakwak ti popsicle. Ti pangalaak, ti aramatag. Anyang ti aramidam. Agpanunutak ti sa balipe nga. Panggidan. Ayun ngayon bakit? Malaksi di panaglakok iti popsicle iti aldaw, kaniti malem. Inakpay agpasada iti tricycle, itang arabi Anya? Ingka agpasada ko nan. Wen. Agad na sayat mo't nakapanunot kan. Dahi tatabay nga ibagbagak kan, sumapul kat sa bali, nga panggedam, tapno ti kasta, kat manayunan mo datayap apuntem kanyag. Kasano nga lumungaw ti biyag, tano saan ka nga agkasta, saan ka nga agsalukag. Iso nga, mayat man ta nakapanunot ka. Tapno no ti kasta, maayo akmot king ka. Tapno no ti kasta, saan akton nga agungunget, saan kanton nga ngiwatan. Tabaring no, saan to na marengreng dalapayag mo, tas di kanto agpanpanunot ti anyaman di nga, isina na, kapanawan na. Guroy ka, bakit nagatadot imbaga mo kat inakarod agsalsalukag akaroden. Agad na saya nagbasid niya imbaga, kakadado din sungbat mo. Payagreklamo ka? Sakbay ka nga rumwar, nga mapanagpasada ako nam, yung kapala agidalima nagkalagiti na nga nanta. Inawam to amin di kita, amin nga kardero, amin nga pariyok. Ay, unay mo tan. Sika na bakit? Ano nasapsapa ka rumwar? Sikan, tanek kita.
kapapa manicure ko lang. Anya? Unay mo din. Ala, inkakit din. Tapno no, ti kasta. Alalistom nga malpas. Tapno no, makarwar ka adagos. Ta inkag pasadaan. Tabarin no, adamat ti mainayon. Kaday ti iyap apuntim kanyak. Eusebio! Anya ti ko naking kakasinsain. Pudno ti ko na. Ubing di kiti waitress da. Waitress GRO da kita. Aya, nukas na. Mabalin ti pumili ti maysa nga i-table ko. Kaya wala. Agurder tan. Tay, bagata ka dati floor manager da. Dati pan naka-manager da. Nga kayat ta ti mangi table iti sa gesa ta. Mayat pa dito yung lokasyon na. Una, manmano ti makaamu da ito ya. Kauna, nasilsil nga ron, nalamang ti lugar na dito. Iso nga, safe ta dito. Saan nga maamuan ti kiti asawa ta. Ni, kaya't kumanday jay. Ha? Dayjay nga balasang. Dayjay nakutong. Wan. Kaapi nga ta nakutong ti kayat mo. Nalukmag lang nga ron ni Isabel nga asawa ko, mga alak pa lang mo tinalukmag. Sabagay. At darason na ngamin kasinsin. Luapay nga kayat ko tinakutong. Uwan mo't kid di mayat da ita. Waiter! Waitress, kunak ko ma. Anya di jay, sir? Gurder kami di sa gesa kami nga beer. Ken, mangi-table kami. Mabalin. Ay, mabalin, sir. Pumili kailangan kadikiti babae, mi, sir. Alang nga ron. Dahil yung nakatagdiri, suli kanya. Ading. Ni Lovely. Lovely. Uwan, dyan ako tong. Ay, sige, sir. Da kayo nga ron, sir. Ay, siyak. Sigalatan, miss, mabalin. Ay, mabalin, sir. Ay, won, sikan. Yan tangay sikan, ti mo na nga nakitak iti asidag. Mabitlang nga rin, sir. Kasinsin, daytan. Umaydan, nagiti ka-table tan. Sayang kasinsin. Nagkurang mo't ti kwartata. Saan tan nga nairuwar dagiti table tay-tay. Uwan nga rod kasinsin. Sana bale. Kinatulag ko ni Lovely. Kunakin ko anang agsubliat to. Tairuwar ko isuna. Una saan? Ijay tulatan. Upaak to dahil silid da nga papaupaan da. Ayun na kasinsin. Ura siyak tumay. Maagurnungak mo ta. Tapno mairuwar ko may. Ni Honey. Ang baglakid din ta nagpasada kiti tricycle. Tapno saan nga madlaw ni bagat. Kit kasano guardeta nawan kwartam nga yapon tem. Pambarak tulatan nga naperjana ko nanyaman. Ay, sige. Basta, aguni kan tuwarod no agsubli tay jay. No adan tong kwartata nga mangirwar kadagiti babae nga yung table ta itay. Sige kasinsin. Anim naskin pelaan nga agurno nga. Ay na dinaklaim batyan mo tendeta nalamis nga danom si kayo Eusebio. Pasensya kang bakit? Pero nga nagpudot la di tarwar. Gusto uni, ipudot na iti na panak naglako ti Popsicle. Katim batyan naklata kumamat at tamakin inumak ba't iti nalamiis? Baam dahil naklata gumatang iti Aison. Ay, apo aya, nagpudot nga talaga. Ay na. Dumakdakkel ti tiyan ko. Gapo iti kainom ko, iti nalamis nga tanong. Ang nagimas mo. Kin makabang arik namot no minumak iti nalamis. Ay. Nagtangkin pa yung tibuksit ko.
Gaputi kinadakkel na. Ay, nakmala gumatangin iti yelo. Ang mga nung iwatan nakmanan ni bakit? Ay na, kasta unay ti panagdakkel ta tiyan mo, si ka Eusebio anak ka. Nang, may panyulatan. Ay, madi Kaag-exercise ka nga minmot nagtab trabaho ak mo na nang. Unang nakamotor ka, mate. Ag-exercise ka anak ko, tamaring bumasit pa'y tapuksit mo. Ijam nga min, ti uminom iti nalami taday tati kang runan nga makapadakkel ti buksit. Nagimas to pa iti uminom iti nalamis na nang, lalo iti kasti nga panyempo, nga nakapudpudot. Di mo kindi kaya ti mapagbagaan. Agpadpada kayla iti amam, nga dakkel ti buksit na. Aywang gayam nanang. Anya, bumuludak man pala iti sangaribo yo. Bayadak tumula ka na kayo. Anya, pangaramatam iti sangaribo baraw. Dalang min ti katang piyasa ti motor nanang. Naapektaran ti pagsapulak. Gapo ka dahita nga panagperdi ti motor ko. Katawag ka di ti urnong bao. Adamat ti gigaman ti asawang nga kwartami ananang. Dumawat ka iti asawam. Iwatan nak tumanen. Baganan tumanen nga di ka ngamin agan-an na. Dita pa nagbut motor mo iso nga nagperdi. Gastos manen kung nanan tumanen nanang. Ay na maring-ringak no kasta nga ngiwatan nak. Ay nakabungbong ang eran tumat kami dita nga asawam. Ala, goray ka ta pabuludang ka. Ay, agyamanak nanang. Bayadag tumadlaeng, into na makornungak. Uray ta, ag-side line akmatan, itirabi Anya? Agpaspasada iti tricycle nanang. Ay, di pa'y umalay data pa naglaklakom iti popsicle nga agmalmalumanak ka. Sakan tumapan agpasada itirabi Nasken nanang. Apay ko magat-awab mo't pa iti anak yu iti asawam. Ay na. Siguro ko na ti asawam na yun ang pa iti trabahom tapno dakkel tiyap apuntem keng kwa na. May mayat kalaang mad baraw. Detala asawam ti may mayat. Ada dita nga kanayon nga makichischismes sika. Trabaho ka agmalmalam, agtrabaho ka pa iti rabi Di ka kumagawid latan, di kay kuma asikaswan deta problema yung agasawa. Anya? Kadeta pa nagaramid yung iti anak yu Kwa? Apay. Talaga ka din nga awan ti mapaspasamak iti kada kayo nga duwa nga agasawa. Sagpaminsan lang, nanang. Ay, sus, Maria Josep, sumulagayam nga di kay makabuo. Taman mano kay mat, gayam nga agaramid. Uwin ka sinsin, matuloy ta inton rabi Dagasin kan to, tagdugan tan tumanen iti tricycle nga ipaspasadak. Wen, adan, nakadiskitara ko iti kwarta. Wen, agpasadak biit. Uri sa magmamanong ka oras, no, danayon di kwarta. Sakan to dagasin di nabalayo. Kat inta, iti favorite hangout. Ti amok no saan mo ngay paypayso dati karim idi agsubli ka. Mabalin ay nga saan? Amom lovely, no imbagak ken ka, no nagkariak man ken ka, tungpalik na tungpalan. Sikan tupay. Nang runakat ni. Talaga nga, nainlabak ken ka, ididamo ka nga makita. Talaga nga nainlab, adagos? Ay, kito na. Amom, tiki nagpaiswan na, saan ako na naragsak iti asawa. Ay, no kasta da asawa mo? Uwin dagis ti ugali ti asawa. Ay, bungangera, nangiwat, kanayon nga sumanao. Ken may isa,
Sana, sana kaya't nga. Agnaig kami. Ay, apay mo't. Apay nga di na kaya't nga. Adda mapasamak yu, Eusebio. Kit agasawa kayo. Saan ka di nga rumbeng laing nga da mapasamak kada kayo? Day tapay ti mesa nga. Kaya't ko nga ipudnukin ka. Ha? Ti agpaiso ket. Adarason no apeng nga saan nga kaya ti asawak nga makinaig kanyak. Anya day chay? Marigatan kami ngamin. Marigatan nga? Agpadpada kami ngamin nga nalukmag iti asawak. Kat saan ka mat nga nalukmag unay? Huwag ng dakkel dito buksit ko. Kat nalukmag ti asawak, nagdadakkel dito lupuna. Kat? No padasim iti agkanaig ka. Madik magawat. Ay! Kasyay? Uwan. Dinamot kayat ni Isabel nga asawak ti agturiri. Di kayat nakadatalat ta. Kasano nga rod may. Napadasig ka. Dumanon nga agpaiso ang marigatan ang kamang isarek. Iti mapagbagi. Ti pa'y may sa ka. Medyo ababa deti armas ko. Lovely. Ay, okay lang ka diking ka. Sana balikin ka, tanakutong ka. Alistok lang ko nga maisarek. Ay, okay lang. Sa anak mit kidi nga napili. Basta laki di na yun am to di bayad ko Ay, kiwan na basta laki di parag sa akin nak, lovely. Nabayagan nga. Kailiw ko. Nabayag ngamin nga. Di kayat ti asawak. Apay di na ka di. Kayat nga niya. No, ti pang panunutem, kat aramatik ti ramay ko, di na kayat. Ma-infeksyon ka no. Nang runa, di na kayat nga. Deti dilak ti usarek. Ken may isa. Di namot kayat nga. Ay ayamin na ko madati kwak. Ta medyo marigatan ak mo ta, jak unay makita. Ay, nagdakkel ngamin tabuksit mo, Eusebio. Angin mo okay la dayta. Kayang-kaya ka paragsaken. Ha? Dayta man ti kunak. Isungar nga nagsubli ak lovely. Tamamis ko la una yun. Kasta. Ay, himbang man saan ka na arte, lovely. Saan ka na arte tayo sumit pagsapulak na ito Basta laki din na nasayaat kanyak ti customer. Nasayatak mat king na. Ay, basta nayunam to di pahit ko parag sa akin ka. Uraan niya ti bagbagam. Kabailak laki di aramide. Ay, alamang rod. Di ka tibanag nga saan nga kahit aramide ti asawak. Sipod idi nagkalay sa kami. Diti, kahit mo gayam ti kasyay. Okay. Ni, ti alistunan ngayon. Manugot adagos. Ibabak ka rodin diti brief mo. Oy, api nga lingdam. Ha? Mabayin na ka ron? Di kag babain. Adun ti nakitak nga klase ti kwa. Adun ti nakitak nga kasta. Ababa nga ron. Okay lang. Okay lang day tayo, Eusebio. Ha? Talaga? When? Kitam. Ababa nga agpaiso. Kitam? Angim okay lang. Damat ti nagbaling nga customer kung nga kasta. Dapay ababa Ay, no kasta saan nga siya dati kabasitan ti. Saan? Dapay basbasit. Mahit nga rod. Medyo mabusti self-esteem ko dito Ni.
Rinugyan ng Diyos ko. Mm. Oh, putikit alistunan nga imbingar. Ang mariktaklaan, tadyak mo't makita. Malingdan mo't yung tibuksit ko. Dito, isubunan, Diyos ko. Isubunan. Oh. Una yun. Kapunit nakalalaing gayam ni Lovely. Kasla di marigatan. Magustam ka di? Wad. Sika, okay lain ka di king ka? Saan ka di nga? Nga niya? Nga marigatan? Kasan ako mamarigatan? At nung nakabatbatit mo? Ay. Ababa mo. Di mo't umabot ti karabukob ko. Ay. Diyak lang ko madinamdamag ang salbag. Sige, ituloy mo nga ron. Lovely. Ustunan amangan no. Maruam ka. Amangan no sapul-sapulin nakton. Amangan no. Amangan no. Anya, maibos ti kwarta. Lalo nga utan na ka ni asawam. Ha? Ay, maitlat ta, okay lang. Na yun ang peti kwarta ka, di bayad ko. Ay, sige. Isto na ka ro din. Imot? Eksakto lang kami di kwarta, Lovely. Baam tayo ito maminsan manan. Talaga? Wen. Alang ka ro din. Sige. Wow! Apay. Takla mapadasan. Nga matugawan? Saan mo? Tinugawan na kagpaisong likodan, talikodan nakmat. Ay, man, di ba ka di kaya? Samahan. Urian niya kayat ko. Urian niya, Lovely. Alalis to nga minukwa. Na siyempre, likliklikak na tabuksit mo. Mayat-mat kiti sumangwaking ka. Mas nga makapagbayuak no. Talikodan ka. Sige, no anya ti komportable ka. No anya ti amom nga pagsayaatan na, Lovely. Iso ti aramidem. Na yun. Simbre kan, Diyos ko. Sagad na sagad. Netan, giling-giling na, Diyos ko. Apo, pasango palikod, Netan. Apo, mariknak. May sagid-sagid. May baod-baod na tipato na yung tibuksit ko, Diyos ko. Netan, nagkabal yun, Diyos ko. Netan, agasugin ni Lovely. Diyos ko. Alis to aksamang ba't ngaglit pa saya? Nabayag kami rin din na ude. Netan, mapanan. Lovely. Kasinsin, tulungan nakman. Kuyugan nakman nga mapanggumatang iti antibiotic. Yan ape ngamin mait nga di ka. Itimbagak mat king ka nga usarim di kundam nga. Nalipatag. Kun may isa, narigat ko nga isuot dati kundam at jak tupe makita. Kaya marikap mo mait. Unangin, jak arudin nalaglag eh. Tanay, pero nga, maganganasan nakbadlatan di araramidin ni Lovely. Po ayan, bagakmat king ka nga, gusar ka ti kondom. Anya nga ita, alam tulungan ako na, mabainak mo't ang mapanggumatang iti antibiotic nga para tulaw. Ay, yung
Diyos ko, Jackman, amo ka kastoy, tipeng tuna. Italahin nga napadasag. Mano nga aldaw daytan, Jackman mo. Siguro, dan sumagmamano nga aldaw, medyo marigata na ka umisbo. Adarumrumwar nga tubog. Manipod iti kukwak. Ay, sinigod mo kumain diya. Jackman amaw. Ti amo ka gagangay laing day jay. Angin, tulog hayaman kasinsin. Anya tiramidag. Kiti sika ati mapang gumatang saan nga siya. Kuyugan naklatan Kuyugan nak baka daam mo nga paggatangan nga nalimang. Adaya mo't nalimang nga paggatangan, Mike. Itaabuti ka, parmasya. Kababain mo't. Nakababain ka din iti glako. Eusebio, may kaman ditoy! Eusebio! Kumain bakit? Abay. Kitain man digitoy mo ring mo. Ha? Abos na nagrigat ti aglablaba. Kumaman si ka ti aglaba. Aglablaba agmod no kwa. Wala nga saan mo ta ka na yun? Manipod idilagos pasada kan iti rabii. Saan kan nga aglablaba? Una ta inaldawak mo't ngagpasada kan naglako iti popsicle bakit? Ketwen, ket di ka lang matartarim ng maten, di kita arwate mon? Kahit mga parigatan nak? Abay. Kita man digiti underwear mo, nga nakadugdog yot, anya digitoy, mansa lang yelo, nga, anya digitoy. Ay mo toy, siya kundi mang laba, ay saan man toy, amo toy, anya day toy. Aming nga brief mo, anda kastoy na. Saan mo nga angutin, api nga di mo kanya angutin. Anya digitoy, ne, aming nga brief mo, agpapada nga kastoy. Agpadno ka man kanyak, Eusebio. Nana dagito anya. Nana? Agwa. Baka isbula dayta. Saan nga isbu dayto? Kita man. Ne, puraw. Dati yemen sa, yelo. Nana dayto anya. Nana, api ko madanana na. Kahit may salaing ti, kahit nasawin. Agpadno ka man kanyak. Anda ka di tulom? Eusebio? Tulo? Agpadno ka, saan ka nga sutsutik? Saan ka nga agulbod kanyak, tamaamwak tumadlaan ti kinapudno? Agpadno ka kanyak? Ayop ka po niyeta. Nukasta? Nagbabae ka? Eusebio? Ay, makatay, agsabli ka! Agsabli ka! Diyos ko, naamuanin ni bakit ka ho? Palala, magbabae ka na, mas basit na kang tagkukwa man! Nagbasit na kang tagkukwa mo, nagbabae ka man! Ibagbanda kinayanda! Agari ka bakit? Saan mo hindi magbaga dito Mangagdi ka ruba! Talaga nga ibagat! Ay, karuba! Ni Eusebio nga asawak! Basit ti utogs na isang saan mo bagbaga bakit? Pangaasim! Saan mo nga ibagbaga iti karuba? Pasensya kayo, nanang. Ang dituyak pa lang nga umiyan, di balayo. Ay na, di ko anak ko kanunungan ka. Tama di tirarami din ti asawam king ka. Angim saan na nga rumbang nga kanunungan ka iti day tangin naramid mo. Uray ka sa nopay, ti aramidin ti asawam king ka. Saan mo nga rumbang nga aramidin day jay? Apay mad nga napangka ka dagiti babae nga pabaybayatan. Sinsya ka, nanang. Kailiw ko lang amin ta. Madimot kayat ni Isabel. Nga adda mapasamak ni. Kit uray pa'y anak ka o di ka lang nakatipilan. Amumad nga saan nga nadalus dagi dyan nga babae. Nga posible nga makaala ka iti sakit. Kumaano, nagaramat ka iti protection. Kit ita, abusta, nang. Kahihang ka ngamin nga kasta. Dumngig ka ngamin. Bagbagaan ka, di mo kayat. Nang,
Busta basit lang arod ta utobs maon. Agrong-rong pa ay na Diyos ko ayan, hindi ka la madanagan. Nang, saan ko ma? Nang, kat agasam Mabainak nga rin mapang gumatang nanang. Kay bay-bay amlatakas tan. Matiday ta anak kao. Da kay man ti mapang gumatang nanang di antibiotic. Ay, salbag ka apay nga siyak. Sige problemam da ita. Siyak din ti baunam nga mapang gumatang iti agas mau. Salbag. Ay abam ni kasinsin mo nga padam nga nalaeng. Tada kayo ti mapan. Apay nga sikalat at tulo na. Ni kasinsin mo saan? Ay, nagkasinsinan nyo nga talaga. Pada kayo nga agbibiseng. Nanang mat. Busta, ngiwatan nak lang arutin ti asawak. Pati kadida kayo. Ay na, no kumasaan ka nga nagaramid iti kasta baraw. Kanunungan ka kuma. Agem, Jack Polos, kanunungan, day tangay naramid mo. Awan tinaaramidak kasinyong no dikat intortored kon dinapan gimatang angem ti makadakas sa andak nga lakwan no awan ti reseta na. Isu nga napanak ngayon mo na nagpareseta iti doktor. Talaga nga madanaganak ti konan nanang nga busta basit lang aroden ti popsicle ko marunot pa. Kasla popsicle matlaeng nga lakok. Nga habang bumaybayag kat marunronot. Ay na Diyos ko, pangaasim. Nakagatangak matlaeng ti agas kasinyong ket kalpasan ti sumagmamanong aldaw nga panagtumar ko. Nagimbag matlaeng ti sakit ko. Intultuloy ko lata, tinagdawat iti pamakawan iti asawak tinaramid ko. Ket kanayon nga agkariak kenkwana nga saan kunton nga ulitin. Aging gaita, saan nakpay nga pagpagunyan ni Isabel. Yan tangay limtaw maten tinabayagan nga palimed ko kasinyong taidi. Nagapa kami ket pinagtalaw nak ti asawak. Impukpuk kaw na, dahil tinabayag nga palimed ko. Ket amon dagiti kaaruba mi. Kunak iti bagik, no awan nga talagang tinamnaman ng agsinubyanan kami kin Isabel. Aklo ne kung tigasat ko. Siguro ket saan nga naikari nga da kami. Siguro ket aglaklakayak tulatan nga baro. Ngaglaklakot popsicle. Kasinyong nagsurat takit kumantag pabalakat kada kayo. Umuna, adda ka di talaga epektibo nga agas nga mabalin nga tumarin tapno no masolbar ti problema nga umatiddog deti armas ko. May kadua, anya ti aramidek tapno listo na nga mapakawan ti asawa. Anya ti aramidek tapno no inot nga, mapasublik ti talek ti asawak. Tapno mamati nga jakton uliten, tinaramid ko abiddot. Kasinyong may katlulaunay. Pudno ka diti kung kunada. Gapota amon ti kaaduan, dati nabayag nga ilimlimed ko. Kanayon da nga ibagbaga, jak amon no pudno daytoy. No kano nangiwat, sumanao, bungangera, nager ti asawa. Matik kano nga basit ti kukwa ti asawa na. Kahit nasawin, no saan nga nager ti asawa, kahit nasawin dakkel ti kukwa ti asawa na, so saan nga bungangera? Nagpanpanunutak kasinyong, sa bagay at the point da ko na, baka nagbalin nga bungangera ti asawa na, tadi na maparagsak. Ijay na nga ibunton ti pungtot na, luksaw na, gura na. Sa bakay ustumat kidi. Kahit nasawin ni nanang. Kasi bungangera mo't ni nanang. Ha? Kahit nasawin ni tatang ko, basit mo't tiku ka na. Isu nga ta, ti malaak. Damagik man kasi nyong
dagiti viewers, bungangera kay kadi. Dahil di nga ron ti bakabuklan, di bakasalita akasin, kitagyaman naklaunay ti anos ken leng mo nga nangibasa. Kitagyaman naklaunay kadagiti makaited ti balakad. Katsabi ko mga kat nakaibatit adal, dati ka pakasaritaak. Kaya nagserving liwliwaken pagsarmingan ti biyag, ti amin nga nakabuya ken nakangeg. More power to your program. God bless everyone. Tuy agbababawi kaya nagproblema apagayam mo, Eusebio, iti Ilocos Sur.